Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны иазгәарҭеит хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рымш 30 шықәса ахыҵра. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа еиҿкаан аиубилеитә уснагӡатәқәа. Абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы иҟалаз аиԥҟьарақәа зыхҟьазеи, насгьы азҵаара шԥаӡбахәу? Нанҳәа 14 рзы Аԥсни Таџьикистани Судани ртанкистцәа атанктә биатлон аицлабраҿы еиндаҭлон. Ҳтанкистцәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Нанҳәа 15 рзы иазгәарҭеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз рымш. Ари рыцхә инамаданы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ааԥхьара ҟаиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп: аибашьра аҩбатәи амш аҽны ҳара ҳхала ҳаҟаӡамызт. Ацхыраара ҳаҭаразы Нхыҵ Кавказынтәи иаҳзааит раԥхьатәи агәыԥ. Уи напхгара азиуан аҟабарда милаҭ рҵеилаша Сулҭан Асланбек-иԥа Сасналиев. Нхыҵ Кавказынтәи, Алада Урыстәылатәи арегионқәа рҟынтәи, иара убасгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхоз ҳашьцәа рдиаспореи, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Приднестровиеи, Молдавиатәи ареспубликеи рыҟнытә хатә гәаԥхарала иааз агрессор иҿагыланы аиашаз ақәԥараҿы ҳара иҳавагылеит. Аиашеи аҭынчреи рзы гәымшәарыла, фырхаҵарыла рхымҩаԥгашьа иабзоураны ҳара иҳалшеит Аԥсны ахьыԥшымреи ахақәиҭреи реиқәырхара. Ҳаҭыр зқәу хатә гәаԥхарала иааз Аԥсны ажәлар, еснагь иҭабуп ҳәа шәарҳәоит. Ҳара еиқәҳархароуп, иҳарҿиароуп иҳавагылаз ажәларқәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа. Акоронавирус чымазара иахҟьаны уаанӡа иаҳзалмыршеит аиԥылара амҩаԥгара. Ҳазҭало амзазы сгәы иҭоуп Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҭаара, аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Даҽазныкгьы азин сышәҭ, агәабзиара ӷәӷәеи аманшәалареи шәзеиӷьашьара. Ашәахьа аҽны ареспубликаҿы иазгәарҭеит хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз рымш 30 шықәса ахыҵра. Ари арыцхә инамаданы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аконфедератцәа аветеранцәа, иара убасгьы аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра ашәҭқәа шьҭарҵеит хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭатәи рбаҟа амҵан. Ажәабжь иацылҵоит Ванда Ҳагәышьԥҳа. Аԥсны алахьынҵа ашәарҭа ианҭагыла аҩбатәи амш азы раԥхьаӡа Нхыҵ Кавказынтәи цхыраара иааз ԥхьагылаҩыс дрыман Сулҭан Сасналиев. Анаҩс Гәдоуҭа еиҿкаахоит аконфедератцәа рыштаб, убри аҿаԥхьа ауп дара ирызку абаҟа ахьгылоу. Уи амҵаны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аиҳабыра, апарламент адепутатцәа, аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Помолчите, люди, ради Бога, и к моим прислушайтесь словам. Потерял в бою сегодня друга. Он упал, сражённый наповал. Перестало биться его сердце. Когда началась война, все услышали, все одновременно, в 92-м году, да? Только при этом каждый из нас был при своём деле. И это известие было принято отнюдь не с восхищением, если не с расстройством, не с горем и всё остальное. И реально увидев реальную картину случившегося, каждый из нас, из братьев, кто участвовал в этой войне, любой доброволец, наверное, подтвердит, кто был неравнодушен, кому это было не безразлично, они приняли участие. Каждый по-своему, но общий вклад в победу был внесён. 23 года был, тогда Шамиль Басаев, телевидение, 8 часов объявил, что помочь надо маленькому государству, что там беременные женщины порезали ребёнка живота. И мы собрались, мы ещё в заложниках. Заложники взяли нас. Так мы по дороге в Россию, мы взяли заложники, нас не пускали сначала. Ну, так, не хотели пускать. 22-го мы здесь были. 22-го, 14 война началась, 22-го мы здесь были. Хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рымш аҽны Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҟны еиҿкаан хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз ирызкыз афотоцәыргақәҵа. Уи даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Еибашьра цхыраара иааз рымшоуп иахьа. Сара ишәасҳәар сҭахуп, нанҳәа мза 15 рзы Аԥсны зегь раԥхьаӡа зшьапы ҭазгалаз Сулҭан Асланбек-иԥа Сасналиев иакәын, уи 18-ҩык ицын иара. Убри аԥхьатәи амш иҭалаз мышьҭабзиала Аԥсны ашьҭа иалеитәыз есааира иҭбаахоит, еиҵыҵуеит. Шәара араҟа ижәбоит Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭыхыз афотосахьақәа, 293 хацәа ыҟоуп. Иҵегь ыҟан, аха ҳзал хәыҷӡак имаҷхеит. Иҭабуп ҳәа шәаҳәо, ишәасҳәарц сҭахуп сара, абри ҳзал аҿы иҟоу зегьы зхатә гәаԥхарала иааз зегьы рзыҳәа шәҿаԥхьа ҳхырхәоит зыԥсы ҭоу. Зегь бзиа шәаабоит, ҳшәазхәыцуеит, еснагь ҳгәаҵа шәҭоуп. Ашәахьаҽны акультура Гәдоуҭатәи ахан аҟны имҩаԥысит хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымш 30 шықәса ахыҵра иазкыз аилатәара. Уи иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уважаемые соотечественники, дорогие добровольцы, искренне поздравляю с Днём добровольца. В этом году, 14 августа, исполнилось 30 лет со дня начала Отечественной войны народа Абхазии. Уже на второй день войны мы были не одни. К нам на помощь пришли первые добровольцы из Северного Кавказа во главе с выдающимся сыном кабардинского народа Султаном Асланбековичем Сосналиевым. Добровольцы из Северного Кавказа, Юга России, наши братья из зарубежной диаспоры, Республики Южная Осетия и Приднестровской Молдавской Республики встали рядом с нами в справедливой борьбе против агрессора. Благодаря проявленному бесстрашию и мужеству всех, кто сражался за мир и правду, мы отстояли свободу и независимость Апсны. Дорогие добровольцы, народ Республики Абхазия всегда будет вам благодарен. Безусловно, мы должны сохранить и развивать наши отношения с народами, вставшими рядом с нами в тяжелейший период. К сожалению, пандемия коронавируса не дала нам возможности провести встречи ранее. В начале сентября этого года планируется мой визит в республики Северного Кавказа, и я с радостью встречусь с вами. Дорогие добровольцы, ещё раз позвольте пожелать вам крепкого здоровья и благополучия. Большое вам спасибо. Хатә гәаԥхарала еибашьра иааз рымш аҽны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аибашьраҿы иҳавагалаз иҭахаз Сулҭан Дакаев-иԥа Аинди Дакаев ианашьан хаҭалатәи абџьар. Указ Президента Республики Абхазия наградить Дакаева Аинди Султановича именным оружием. Президент Аслан Бжания. Дорогие друзья, ради таких моментов стоит жить. Огромное вам спасибо. Желаем долгих, счастливых лет жизни. Прославь своё Отечество так, как это сделал твой отец. Аизараҿы убасгьы ргәаанагарақәа рыла иқәгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Алеко Гәарамиа, аконфедератцәа рхаҭарнакцәа, хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз аус рыцызуаз. Иазгәарҭон хатә гәаԥхарала иааз рлагала акыр ишырацәоу аиааира агара аус аҟны. Аизара иалахәыз рзы еиҿкаан аконцерт. Уи анхыркәшаха, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хатә гәаԥхарала иааз аветеранцәа даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Ванда Хақәшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ианашьоуп Уаԥстәыла ахьӡ-аԥша захьӡу амедал. Ари аҩыза амедал даныԥсы ашьҭахь убасгьы ианашьоуп Аԥсны актәи Ахада Владислав Арӡынба. Уаԥстәыла ахьӡ-аԥша амедал убасгьы иранашьоуп Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, атәыла ахада аспорт азы иабжьгаҩ Ахра Ашәба, афонд «Иаҳгәалашәоит» анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Лиала Чмагәыԥҳа. Хатә гәаԥхарала иааз аибашьра аветеранцәа рымш рыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба апарламент ахьӡала. Иазгәеиҭеит дара рџьабаа ахә ҳаракны ишыршьо ҳреспубликаҿы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Нанҳәа 15 рзы абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы аиԥҟьарақәа ҟалеит. Џьара-џьара абылтәы рымам. Иахьыҟоугьы агәаранқәа шьақәгылеит. Аилахәыра АЗИД асайт излаанацҳауала, иоурыжьуа абылтәы ахыԥхьаӡара иагхеит. АЗИД ахаҭарнакцәа изларҳәо ала, уажәы ирҭиуеит арезерв ахь ирымоу абылтәы, уаанӡа ирыбжьарҵахьаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Ари аҩыза аҭагылазаашьа зыхҟьаз ахҳәаа азыруит Аԥсны аекономика министрра. Аидара мҩанызго адәыӷбақәа 10-15 мшы иқәхозҭгьы, аԥхынтәи аамҭазы мызки-бжаки ианзымаауа ыҟоуп. Уи зыхҟьо Урыстәыла апассаџьыртә дәыӷбақәа рхыԥхьаӡара иахьацло ауп. Ҳазну аамҭазы Аԥсны аекономика министрреи Урыстәыла аихамҩеи аицәажәарақәа мҩаԥыргоит афатә, анефть аалыҵқәа, ачашыла зҭоу адәыӷбақәа ирласны иоурышьҭларц. РН Аԥсны, АЗИД, Аԥсны Оил рбылтәы акәзар, 4000 тонна аараны иҟоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аекономика министрра асайт. Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иазнархиаз оперативтә хҳәаа. Гәылрыԥшь араион аҟны инхо 1970 шықәса рзы ииз Габелиа Руслан Родик-иԥа идыԥхьаӡалоуп Аԥсны иахьаҵанакуа заарыхра азин ыҟам арҩашьыга злоу аҵиаақәа хыԥхьаӡара рацәала рааӡара, насгьы изакәанымкәа ахымцабџьар аахәареи амазаареи. Аоперативтә информациа аус адуланы инарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Дранда аҳабла амилициа аҟәшеи русзуҩцәа. Аусмҩаԥгатәқәа раан Бабышьра ақыҭан атәылауаҩ Габелиа инхара иаҵанакуа аҵакырадгьыл иангәарҭоз, иԥшааны илыргеит аҵиаа аныцәа ашьапқәа. Илгаз аҵиаақәа арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана аҟаҵаразы ахархәара рымоуп. Аҩны аԥшәма иаанкылара аамҭазы ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыга идкыланы дыҟан. Руслан Габелиа ахьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Уи иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ. Аԥсуа Ҭара ақыҭан 1990 шықәса рзы ииз Габуниа Ремзик Фрикан-иԥа инхарҭа аҵакыраҟны изакәанымкәа иааирхуан Аԥсны иахьаҵанакуа заарыхра азин ыҟам арҩашьыга злоу аҵиаақәа хыԥхьаӡара рацәала. Арҩашьыгатә компонентқәа злоу аныцәа ашьапқәа атәылауаҩ Габуниа инхара иаҵанакуа аҵакырадгьыл аҟны агәаҭараан илган. Аусмҩаԥгатә нарыгӡеит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ Ремзик Габуниа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иаанкыло хьырхәрас дырбаандаҩуп. Иара убасгьы Очамчыра араион Аерман Аҭара ақыҭан инхо 1981 шықәса рзы ииз Миакков Артиом Валери-иԥа иҟны илган изакәанымкәа иҵәахны имаз ахымцабџьари арҩашьыгатә маҭәашьареи. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ инхарҭа агәаҭараан Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҭыԥантәи аҵәца амилициа русзуҩцәа аҩны ашьҭаларҭа уадаҟны ирыԥшааит аҵиаа зҭаз 2 литрак зкуа асаркьа лыха банка, анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит уи арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана шакәыз. Убасгьы амилициа усзуҩцәа иԥшааны илыргеит атәылауаҩ Миакки изакәанымкәа иҵәахны имаз ахымцабџьар, ахҭырҟьаразы еибаго, зтехникатә ҭагылазаашьа бзиоу, ахала еиҵало Симонов иконструкциа иатәу акарабин 7,62-тәи калибр змоу аџьаԥҳаны зцыз. Анхарҭа аҵакырадгьыл агәаҭараан иԥшааны илган арҩашьыгатә компонент злоу ашәҭеиҭаҳарҭақәа рҟны изызҳауаз аныцәа ашьапқәа. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар злоу аҵиаақәа раарыхреи ахымцабџьар аахәареи амазаареи рзы атәылауаҩ Миакки иганахьала Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша ашьаус хацнаркит. Нанҳәа мза 14 рзы иаанкыло хьырхәрас арбаандаҩра изалхын. Аҳҭнықалақь аҟны Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан илган ахымцабџьар. Атапанча 9 миллиметрак иҟоу аџьаԥҳаны зцыз амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит 1961 шықәса рзы ииз Занҭариа Роман Иван-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына аҭатәарҭа аҭыԥ аҟны. Анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан илгаз абџьар напыла зхәы ркьаҿны иҟаҵаз, арҳәы зныз аревольвер шакәыз. Иара атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, иацыз аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани аахәареи амазаареи алагаҩагареи рзы атәылауаҩ Занҭариа иганахьала ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас аҩнытә ирбаандаҩра иҭоуп. 22 шықәса ҵуеит азиндырҩы, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз, еицырдыруаз ауаажәларра аполитикатә усзуҩы Зураб Константин-иԥа Ачба Аҟәа дыршьижьҭеи. Иахьа уажәраанӡагьы ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара шьақәыргылам. Зураб Ачба, Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет далгеит азиндырҩы изанааҭ ала. Иара активла далахәын аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара, Аԥсны жәлар рфорум «Аидгылара» анапхгара дырхыԥхьаӡалан. Иџьабаа акыр ирацәан Аԥсны Аконституциа ҿыц аиқәыршәара аус аҟны. Иахьа Аҟәа аус ауеит Зураб Ачба ихьӡ зху аҵарадырратә центр. Жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа ирылахәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа рхаҭарнакцәа. Дара рхы ԥыршәоит аицлабрақәа жәпак рыҟны. Нанҳәа 14 рзы Аԥсни, Таџьикистани, Судани ртанкистцәа атанктә биатлон аицлабраҿы еиндаҭлон. Ҳтанкистцәа иааныркылеит аҩбатәи аҭыԥ. Ҳкоманда анаҩс имҩаԥнагараны иҟоу ахәмаррақәа ртәы Шьазина Ханагәыаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аицлабра атанктә биатлон иалахәу хаҭалатәи аиԥхныҩларақәа аетап аҟны акомандақәа алкаан ацәҭаԥсарала. Уи еиднакылон 21 тәыла рҟынтә акомандақәа реиҳабацәеи азыҟаҵаҩцәеи аекипажқәеи. Сынтәатәи аицлабрақәа ирылахәу акомандақәа ҩ-дивизионкны еихшан. Ҳара ҳтанкистцәа Аахыҵ Уаԥстәылеи, Шьамтәылеи, Таџьикистани, Ирани, Зимбабвеи, Лаоси, Мали, Мианмеи, Судани злахәу аҩбатәи адивизион аҟны иқәгылон. Нанҳәа 14 рзы атанктә биатлон аицлабраҿы Аԥсни, Таџьикистани, Судани ркомандақәа еицлабуан. Урҭ рлыҵшәақәа рыла аҩбатәи адивизион аҟны иқәгылаз актәи аекипаж акомандақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟаз Аԥснытәи атанкистцәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Аԥснытәи акоманда атанктә биатлон аицлабрақәа рыҽрыладырхәуеит 2020 шықәса инаркны. Хышықәса ҵуеит ари ахәмарраҿы ҳҽалаҳархәуеижьҭеи. Сынтәа х-гәыԥк ааҳгеит, х-гәыԥк рҟынтәи хҩык роуп ҵыԥх зҽалазырхәыз. Егьырҭ аҷкәынцәа ари аҩыза амашьынақәа ирмықәтәаӡацт. Актәи аицлабра иалахәын атанк аекипаж акомандаҟаҵаҩ алеитенант Роберт Ҳашба, амеханик арныҟәцаҩ алеитенант Иашар Ашәба, ақәкҩы аоператор алеитенант еиҳабы Роман Лагәлаа. Аԥснытәи акоманда аицлабраҟны Урыстәылатәи атанкқәа ирықәтәан, иааидкыланы ҳтанкистцәа зыцлабуаз акомандақәа разыҟаҵара аҩаӡара бзиа шамаз убарҭан. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа даара ибзианы рҽазыҟаҵаны иаауп, избанзар аҭыԥгьы рымоуп иххысуа, ихныҟәо. Аҽазыҟаҵара аганахь иуҳәозар, ҳгәыԥ арахь ианааҳга, ҳгәыԥқәа арахь ианааҳга, ҩымш ракәын иҳарҭаз аамҭа, избанзар зегьы аҳәынҭқаррақәа ирҭахуп, нас, аҽазыҟаҵара ара. Аха, нас, иҩыршан абас аамҭа ҳауеит ҩымш. Нас, аҷкәынцәа ргәалаҟазара бзиоуп, иахьатәи азаезд иааз ала ахәшәара макьана аӡәгьы иҟаиҵаӡом, избанзар зегьы, аекипажқәа зегьы нықәгылоуп, инеицырҵо, нас иҳарҳәоит ҳҭыԥ иҟоу шыҟоу. Аԥснытәи еизго акоманда шьақәгылоуп 80-ҩык аруаа рыла. Атәылақәа зегьы злахәу хаҭалатәи аиԥхныҩларақәа рышьҭахь имҩаԥысуеит афинал бжа. Уахь инашьҭхоит дивизион цыԥхьаӡа рҟынтә фба-фба команда. Атанктә биатлон афинал мҩаԥысуеит нанҳәа мза 27 рзы. Уи иалахәхоит ԥшь-командак. Жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи акомандақәа быжьба атанктә биатлон, Эльбрустәи амацәаз, аснаипертә рубеж, иҷыдоу ацҟьара, арра медицинатә естафета, ари акультуреи амилаҭтә чыс захьӡу аицлабрақәа ирылахәхоит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа сынтәа хышықәсоуп атанкқәа рыла жәларбжьаратәи аицлабрақәа ирылахәуижьҭеи. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Аинар Кәыҵниа игәаларшәара иазкыз жәларбжьаратәи атурнир. Уи алҵшәақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Нанҳәа мза 12 рзы Аҟәа Диоскураа рыԥшаҳәаҿы еиҿкаан Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа аҳаҭыртә хьӡы зыхҵаз Аинар Кәыҵниа игәалашәара амш иазкыз абокс азы аҩбатәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи рхы аладырхәит Краснодарантәи аспортсменцәеи Аԥснытәи еизго акоманда аилазаара иалаз иреиӷьыз абоксиорцәеи. Аиԥылара аартуа еизаз бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аспортсменцәа ирзыԥшыз реиндаҭларақәа рыҟны ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ақәҿиара ҿыцқәа, агәымшәара, аиааира шәаԥхьа ишәзыԥшызааит. Аманшәалара уи амш шәықәлааит. Аиԥыларақәа ирылахәын 34-ҩык, ҩыџьа-ҩыџьала еихшаны ҳахәаԥшуазар, 17 еицыхәмарра мҩаԥыргар акәын. Дара ирхыҵуан 10 инаркны 16 шықәса рҟынӡа. Аспортсменцәа зегьы аӡәк еиԥш абокс иазыԥҵәаз аԥҟарақәа ирықәныҟәон аицлабрақәа раан. Қәрала зегьы иреиҵыз абоксиорцәа аринг аҟны х-раундк рзаԥҵан, раунд цыԥхьаӡа минуҭк аамҭа азыԥҵәан. Уи иалагӡаны аспортсменцәа қәыԥшцәа рхы бзианы иаадырԥшит. Изыцлабуаз аҳәаанырцәтәи аспортсменцәагьы ҳара ҳтәқәа ирыҵахаӡомызт. Хышықәса ҵуеит бокс салоуижьҭеи. Ибзиан, сгәалаҟазаара даара ибзиан. Саннеи усгьы ус хәыҷык сааԥсеит, аха так егьа уадаҩра аҵазаргьы актәи аҭыԥ ааныскылт. Анаҩсгьы сара ари аспорт хкаан сыжьӡом. Иазгәаҭатәуп еиҿкааз аиндаҭлара шымҩаԥысуаз Урыстәыла аспорт аминистр ихаҭыԥуаҩ Одес Байсултанов Аԥснытәи абоксиорцәа ҳамҭас ириҭаз апрофессионалтә уарҳал ҿыц аҟны шакәыз. Мышкы иалагӡаны имҩаԥысуаз атурнир аҟны еиуеиԥшым акапантәи ақәратәи категориақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит Дауҭ Гындиа, Марк Сазоничев, Сандро Ҵәыџьба, Данил Кәыҵниа. Аиааира згаз аҳамҭақәа рыҭара ахҭыс иалахәын аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа, Жәлар реизара адепутат Лаша Ашәба, Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аилак ахада Џьамал Гәыбаз, аспорт аветеранцәа, абзиабаҩцәа, ақалақь ауааԥсыра. Анаҩсгьы ари атурнир амҽхак ырҭбаауа итрадициатәны ишыҟалатәу иҳәеит Афон Ҿыц ақалақь абокс афедерациа ахада Саид Смыр. Ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп иҵегьы еиҵыхны хымш, ҩымш абас атурнир мҩаԥаҳгоит. Ҵыԥх иаҳзыҟамҵаӡеит коронавирус амшала. Ҳаԥхьаҟа иҵегь абас иҵегь инеиҵыхны, иҵегь уажәы 20 участникцәа ҳамоуп, еиҳаны ҳаԥыхьа иҵегь инеиҵыхны хымш-ԥшьымш мҩаԥаҳгоит атурнир. Сышықәса ари каҳмыжьроуп, ари ҳаналага аҩызцәа еибаҳҳәеит, ҳаналагозгьы ус баша иҳамҳәаӡеит, ҳаидгыланы ихынӡаҳалшо итрадицианы абас иаҳгароуп. Атурнир еиҿкаан Аинар Кәыҵниа иҩызцәа рыбзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, уахынла 20-25, ҽынла 29-34 градус, амшынӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.